Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи адырраҭараҿы ишәыдаҳгалоит. Жәлар реизара апарламент изы аамҭанытәиу аилатәара мҩаԥысит, уаҟа ирыхәаԥшит азакәан апроектқәа 14. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалагеижьҭеи 81 шықәса ҵит. Аҟәа идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа агәаларшәара «Цәашьы» захьӡыз акциа еиҿкаан. Сынтәа Аԥснытәи абитуриентцәа Севастопольтәи ауниверситет аҭаларазы алшара рымоуп. Аҟәа Москва аҩнаҿы абитуриентцәа рзы ауниверситет аӡыргара мҩаԥысит. Имҩаԥысит Жәлар реизара апарламент изы аамҭанытәиу аилатәара. Адепутатцәа 14 зҵаара ирылацәажәарц ргәы иҭан, аха хԥа иҵегь аус адулатәуп ҳәа азыԥхьаӡаны амш хәаԥштәы иагәылырхит. Фатима Гергиаԥҳа ажәабжь иаҳзеиҭалҳәоит. Жәлар реизара аилатәара аусура иалагаанӡа, арашәарамза 22, Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду ианалагаз амш инамадан, минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит иҭахаз. Анаҩс ииасын амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа рыхәаԥшрахь. Адепутатцәа ирыдгалан акурорттә алгарақәа рзы азакәан апроект. Уаҟа изларбо ала, Аԥсныҟа ԥсшьара ҳәа иаауа хымш инеиҳаны инхо, ашәахтәа ҳасабала 30 мааҭ аԥара ршәароуп. Жәлар реизараҿы атәыла ахада ихаҭарнак Наҭела Ламиаԥҳа илҳәеит, ашәахтә алгара еиҳа аресурсқәа рацәаны ишаго, аха шәалахәы аасҭа. Убри аҟынтә азакәан апроект аԥсахрақәа алагалан адепутатцәа актәи аԥхьараҿы еицҿакны ирыдыркылеит. Иара убасгьы асессиа аилатәараҿы иахәаԥшын Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны аекспорттә кредит аҿҳәара ацҵаразы азакәан апроект. Жәлар реизараҿы атәыла ахада ихаҭарнак Наҭела Ламиаԥҳа илҳәеит адепутатцәа ари азакәан апроект 2010 шықәса рзы ишрыдыркылаз, иара ахәҭакахьала аихамҩа ишадҳәалоу. Убри иаан иазгәалҭеит акомитет аилатәараҿы ишахәаԥшхьоу. Адепутатцәа ирызцәырҵыз азҵаарақәа рҭакқәа аныҟарҵа ашьҭахь, аҵыхәтәантәи ахԥатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар реизара апарламент ахь алхрақәа азакәан апроект аиҭакрақәа алагаларазы иахәаԥшын асессиаҿы. Араҟа адепутатцәа ирҳәеит, апарламент ахь иалху хәышықәса еиҵамкәа аус иухьазароуп. Иара убасгьы алхрақәа рзы азакәан апроект аиҭакрақәа алагалан, уаҟа иазгәаҭоуп, Жәлар реизара апарламент ахь инеиуа иреиҳау аҵара имазароуп. Ари азакәан апроектгьы адепутатцәа еицҿакны актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Аԥышәа имазар иашоуп, аҵара имазар иашоуп, убри аҟынтәи абри абра азакәан иаҳәо, имеющий трудовой стаж не менее 5 лет, иашазар ҟалап, ус акәкәа сара хаҭала снапы шьҭыхрала сақәшаҳаҭхоит. Жәлар реизараҿы атәыла ахада ихаҭарнак Наҭела Ламиаԥҳа адепутатцәа ахәаԥшырц ирыдылгалеит азакәантә актқәа аиҭакрақәа алагаларазы азакәан апроект. Аԥсни егьырҭ атәылақәеи авиза ахьрыбжьам аҳәаа ианахысуа аиммиграциатә бӷьыц рыҭахоит, иахьазы аҳәаа ахысырҭа иахьынӡахәҭоу ала амаругақәа рыла иахьеиқәыршәам азы амиграциатә шәҟәы рыҭара ԥхынҷкәын 31 2023 шықәсанӡа иаанкылазарц. Ари азакәан апроект адепутатцәа ахԥатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Анаҩс адепутатцәа ахәаԥшит афымца анхамҩазы азакәан апроект арҽеирақәа алагалара. Ажәахә ҟазҵоз адепутат Резо Занҭариа иҳәеит, афымца анхамҩа иаҵанакуа иарбан обиектзаалакгьы аҳәынҭқарра аҟынтәи аахәара азин шыҟам. Ари азакәан изларбо ала, афымца анхамҩа иаҵанакуа аобиектқәа қьырала рыҭаразы Жәлар реизара адепутатцәа рақәшаҳаҭра аҭахуп. Маҷк аус арманшәаларазы уи аҩыза алшара дара аобиектқәа рнапхгаҩцәа ирыҭазар ииашан ҳәа азы иԥхьаӡоит адепутат Резо Занҭариа. Аха араҟа адепутатцәа ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит. Дара ирҳәеит, иахьатәи аамҭазы афымца анхамҩа зҭагылоу акризис алгаразы амҩақәа акымкәа ишазыԥшаатәу. Акыраамҭа ицоз аилацәажәара ашьҭахь иазыӡбан ари азакәан апроект актәи аԥхьараҿы адкылара, анаҩс уи аус адулахоит. Жәлар реизара аилатәараҿы иқәгылаз азҵаара хадақәа рышьҭахь ииасын Риҵатәи амилаҭтә парки Афон Ҿыцтәи аҳаԥы рҭаларазы ахәԥса ахьышьҭыхыз аҭызҵаауа акомиссиа алхрахь. Уи акомиссиа иалалеит адепутатцәа Асҭамыр Герхелиа, Патрик Ԥлиа, Баҭал Џьапуа, Алмас Акаба. Адепутатцәа зегьы еицҿакны урҭ рыбжьы рырҭеит. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 22, 1941 шықәсазы фашисттә Германиа Асовет ҳәынҭқарра иақәлеит. Иҭахеит 27 миллион рҿынӡа ауааԥсыра, 55 000 инареиҳаны Аԥснытәи арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәын. Урҭ рахьтә 17 000-ҩык аибашьраҿы иҭахеит. Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак иаԥсахеит 22-ҩык. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалагеижьҭеи 81 шықәса аҵра инамаданы атәыла ахада Аслан Бжьаниа ааԥхьара ҟаиҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп аибашьра ианалага аԥсадгьыл ахьчаразы ишгылаз Асовет Еидгыла иаҵанакуаз амилаҭ рацәа. Ари атрагедиатә рыцхә ҳҭоурых иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Еснагь иаҳгәалаҳаршәоит адунеи афашизм иацәызыхьчаз афырхацәа. Урҭ рхамышҭра еиҳагьы ихадоуп ҳаамҭазы. Ҳабдуцәа зҵыхәтәа ԥырҵәаз афашизм ҳаамҭазы ҩаԥхьа ицәырҵуа иалагеит. Уи ианыԥшуеит Европа аҳәынҭқаррақәа имҩаԥырго аполитика. Уи иахәҭакхеит Украина аҳәынҭқарратә политикагьы. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа алагара амш агәаларшәара иалнаршоит аҭынчра аиқәырхара ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз ааԥхьараҿы. Аҟәа, «Идырым асолдаҭ ибаҟа» аҿаԥхьа агәаларшәаратә цәашьы захьӡыз акциа мҩаԥган. Уи 81 шықәса раԥхьа рашәарамза 22 рзы Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа алагара иазкын. Сынтәа ԥшьышықәсоуп Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара амузеии Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакреи уи еиҿыркаауеижьҭеи. Акциа иалахәыз «Идырым асолдаҭ ибаҟа» амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит, иадыркит ацәашьқәа. Рашәарамза 22, 1941 шықәса, ашьжьымҭан асааҭ 4 рзы адунеи иадырит афашизм аӡбахә. Асовет Еидгыла ажәларқәа ԥшьышықәса рыҩныҵҟа есыҽны рыԥсҭазаарақәа ирмеигӡакәа идырааигон аиааира амш. Аџьынџь ахьчараз иҭахаз ргәалашәара аҳаҭыр азы Аҟәа «Идырым асолдаҭ ибаҟаҿы» агәалашәара цәашьы захьӡыз акциа еиҿкаан. Уи иалахәын Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара амузеии Аԥсны иҟоу Россотрудничествеи Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭеи рхаҭарнакцәеи ауаажәлари. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәын Аԥсны аҵеицәагьы. Изызҳауа аҿар ирдыруазароуп афашизм иарҿиаз атрагедиа иара ҳҭоурых адаҟьаҿгьы зегь раасҭа ишьаарҵәыроу мшны ишаанхо. Аҿар изызҳауа идеилҳаркаароуп афашизм ашьҭрақәа шаҟа ихьанҭоу, уи алыҵшәақәа шаҟа игәыҭшьаагоу, ишьаарҵәыроу. Абарҭ зегьы аҭоурых ауп. Зҭоурых ззымдыруа, иаԥхьаҟатәи иԥеиԥш аҿы даара дҩашьар ауеит. Зыԥсҭазаара зыԥсадгьыл иахҭнызҵаз зегьы ргәалашәара ҳгәаҵаҿ имыцәааит. Афашизм иарҿиаз ахлымӡаах ахҟьаԥҟьақәа иахьа уажәраанӡа ахы унардыруеит. Даара ирацәоуп игәыҭшьаагоу аҭоурыхқәа, ауаҩы ихаҿы заагара ицәыуадаҩу аҿырԥштәқәа. Асовет ҳәынҭқарра ҳара ҳаџьынџь ҳәа иҳаԥхьаӡон. Ҳабацәа рабацәа ирацәаҩны, са сабгьы деибашьуан. Даараӡа, даараӡа ааха ӷәӷәа роуит. Иахьа уажәыгь ҳдемографиа ианыԥшуеит. Ҳара ари амш ҳхашҭыр, ҳара афашизм ицәырнагаз ҳхашҭыр, ҳара ҳҭоурых нхаӡом ари адгьыл аҿы. Ҳара ҳҟны имҩаԥысыз аибашьрагьы уигьы афашизм иадҳәалан. Ари узнаало усӡам. Ари есымша изҿагылатәу, есымша изҿагыланы ақәԥара зҭаху, есымша акәша-мыкәша ацәажәара ду зҭаху, ҳаҷкәынцәа изызҳауа, ҳаӡӷабцәа, ҳҿар ирызҳауа, рхаан инаганы еилыркаартә, ирыцҳан, ус иҟан, ас иҟан, афашизм рыцҳаушьар ҟалаӡом, афашизм аӡәгьы дрыцҳанашьаӡом, афашизм еицәоу адунеи аҿы ак макьана ауаҩытәыҩса имыӡбаӡац. Аибашьра аҩнаҭацыԥхьаӡа агәаҟра азаазгаз, аӡәгьы дзымшаҭо рыцҳароуп. Иҭахаз ргәалашәара акамыршәра ауп ҳара иаҳуалу. Алина Кәартаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра фырхаҵаратә музеи аусзуҩцәа Ҷлоу ақыҭа иаҭааит. Дара уаҟа еиҿыркааз ацәыргақәҵа Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа алагара амш иазкын. Уи иалахәын Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакцәа, Аԥсны жәлар рартистцәа Людмила Гәымба, Нодар Саӷариа, Ҷлоу ақыҭа ауааԥсыра. Иахьатәи ҳаиқәшәара ахырхарҭақәа маҷмызт. Иахьатәи арыцхә аибашьра ду аналагаз амш ауп. Иара убригьы агәалашәара иазкын, ҳаҭоурых ахамышҭра аҭоурых есымша агәалашәара, аҿар рыларҵәара, насгьы эстафетак аҳасабала дара аимадара ҳабжьазарц, абарҭқәа зегьы ирызкын иахьатәи абраҟа ҳаиқәшәара. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәар сҭахуп аԥхьагыла асасцәа, иахьа иаҳҭоу, егьырҭ ашкол аусзуҩцәа, ахәыҷқәа, иахьа абра имҩаԥгаз акциа, абри ҳхәыҷқәа аҿар зегьы моралла, культурала рааӡара, раԥхьа реизҳараҿы ирыхәо ус дуӡӡан исыԥхьаӡоит. Иахьа абра ижәбо апортретқәа рҿы, абрахь ала игылоу абарҭ Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа, 80 шықәса раԥхьа атрагедиа дуӡӡа иҟалаз, ҳаӷа, фашист Германиа иаҳзааигаз убысҟан иаҿагылан иқәԥоз, ари 30 миллионҩык рхы ақәҵаны иааргаз ахақәиҭра, абри аҟны афырхацәа рҿырԥштәы иҳарҭаз ала, 80, 83 ицоз аибашьраҿы ҳаҷкәынцәа абри иаҳзааргаз ахақәиҭра, абарҭ убарҭ иааргаз, иҳарҭаз, иаҳдырҵаз ала ахымҩаԥгара иахҟьаны иҟалеит абарҭ рфырхаҵарагьы. Ҳаԥхьа иҳаҵагылоу аҿаргьы ирзеиӷьасшьоит аҭынчра ҟалартә, аибашьра анцәа идумырбан, аха ианаҭаххагьы ахаҵара шаҭаху убри инагӡаны иҟарҵоит русқәа, сгәы иаанагоит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра зышәага маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа аусзуҩцәа ироуз адырра ала, алашарбага иахьаҵанакуа аҽыкәабара азин ахьыҟамло аҭыԥ ашҟа инеит. Уаҟа гәыԥҩык аԥсшьаҩцәа амшын шыцәқәырԥозгьы рҽыркәабон. Амшын ацәқәырԥарадагьы уи аҭыԥ аҿы аҽыкәабара азин ыҟаӡам. Зышәага маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа аусзуҩцәа аԥсшьаҩцәа ари аҭыԥ аҿы рҽырымкәабарц рабжьаргеит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи ргәы рҽанырҵоит аҽыкәабаразы иарбоу аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц, насгьы иахьахәҭам аҭыԥ аҿы аӡы иҭамларц. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи археологиа аҟәша аусзуҩ еиҳабы, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩ Валентин Нюшков. Иара 30 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа дравторын, дрылахәын Аԥсны еиԥш аҳәаанырцә имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциақәеи афорумқәеи. Аҵарауаҩ Валентин Нюшков аҭҵаарадырраҿы дазҿлымҳан ихьшәоу антикатәи, заатәи абжьарашәышықәсеи Аԥсны аҭоурыхи археологиеи. Валентин Нюшков Иури Воронов иҭҵаарадырра-культуратә центр еиҳабыс дыҟан. Валентин Нюшков иԥсҭазаара иалҵра ҳаԥсуа ҭҵаарадырразы цәыӡ дууп. Иахьа цәгьа иҩызцәа ҳзыҳәан имшыхьанҭоуп Валентин Нюшков, ииашаны, иа дыҷкәынны макьана, аамҭа ду иманы дыҟазҭгьы иҟаиҵоз цәгьа иӷәӷәан, избан уи ауп, наука аганахьала илагала дууп. Идиссертациа хьчаны даналга ашьҭахь Аԥсуа институт аҿы аус иуан, уи аахыс ҳаиҩызцәан, аус еицаҳуан, ус нас ихаҭа аҭоурых аганахьала, археологиа аганахьала еиуеиԥшым азанааҭқәа аҟны илагала ыҟаны, нас ихшыҩ аус ауа, иеиликаауа, еиҿикаауа маншәаланы данызба, амузеи ахьгьы даасԥхьеит. Еиҭаҳҵаауақәози иахьеиқәшәақәоз лассы-лассы иҟало иалагеит, нас зны-зынла аусумҭақәа еицаԥаҳҵо ҳалагеит. Уи ихаҭа аҭоурых аганахьала иусумҭақәа анаҟаиҵалакы, археологиа иаҭаху сасдәқәа неилаҵаны, нас аусумҭақәа еицыҟаҳҵо ҳалаган, алҵшәа амоушәа ҳбеит, ҳхаҭагьы ҳгәы иахәеит, аус еицаҳуан, ааигәа ашәҟәы ҭҳажьит, шамаха аӡәгьы имбацт, уи ҳгәы иҭан, жәамза 7-еи ииуль 7 азыҳәаны ацәыргақәҵа ҟаҵаны, ҳҩызцәа рахь иааҳгап ҳәа, иқәаҳҵап ҳәа, иахәаԥшырц азыҳәан, ахәыршьарц азыҳәаны, абас ҳгәы иҭан, аха иа дахьымцеит, иԥсаҭа бзиахааит, уи аԥсуа баагәара иазкны иаҟоу ашәҟәоуп, даҽа шәҟәыкгьы аусумҭақәа 30, 40-ҟа еиуеиԥшым астатиақәа, еиуеиԥшым атемақәа иазкны еицаҳаҩхьан, еиуеиԥшым адунеи зегьтәи ақәгыларақәа, аконференциақәа рҿы ҳазлахәқәаз, ҳахьцахьаз аан, ҳахьымцақәан, ма иадахьцоз аан, ма сазахьцоз аан, еицаҟаҳҵоз ҳусумҭақәа еицаҳкьыԥхьуаз аан, уи еихатәы, нас уи еихатәала, еихатәы усумҭақәа еиаԥиҵон, са схатәы иаԥысҵон, аха азеиԥштәқәа иҳамаз аан, иахьа ацәыӡ ӷәӷәа, ацәыӡ хьанҭа абас са сыгәҭаахьала исҭыԥшуеит, убыс еиԥш ауп ҳаԥсуа институтгьы, ҳаԥсуа музеигьы иадахьааз иҟазшьа бзиала, иуаҩышьа бзиала, иԥхьан зны исҳәеит азыҳәаны, лаӷырӡык зызкамҭаз аӡә доуп ҳәа сгәы иаанагом. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы имҩаԥысит азиндырратә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз анаука аусзуҩы, Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҳәынҭқарреи азини ринститут анаукатә усзуҩ хада Сергеи Николаи-иԥа Бабурин ҳтәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы аҳәаанырцәтәи иалахәылара зыршаҳаҭуа адиплом ианашьара. Академиа ахада Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит, Сергеи Бабурин ҳажәлар еснагь ирыдгылоу аполитик, аҵарауаҩ, ҳҳәынҭқарраҿ иара азы гәык-ԥсык ала дшыҟоу. Сергеи Бабурин иганахьала иҭабуп ҳәа ахиҳәааит изыҟарҵо агәрагаразы. Иахьатәи ҳаиқәшәара азкуп Аԥсны аҩыза бзиа. Ҳажәлар аибашьра ҟалаанӡа, аибашьраан, аибашьра ашьҭахь ԥсахрада ирыдгылоуп. Урыстәылеи уи анҭыҵи еицырдыруа аполитик, ауаажәларратә усзуҩы, аҵарауаҩ, аиурист Сергеи Николаи-иԥа Бабурин Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа дшалахәу азы адиплом иҭара. Аиаша сҳәар сҭахуп. Ҳҳәынҭқарра аҿиараҿы ҳара ҳазҭаху ԥыҭҩык ыҟоуп. Урҭ рыхьӡқәа рдыруеит ҳажәлар, аха сара дсыздырам даҽаӡәы Сергеи Бабурин иеиԥш гәык-ԥсыкала иаҳзыҟоу. Ҳгәырӷьара иацгәырӷьо, ҳполитикатә хынҭаҩынҭарақәа урҭгьы ҳамоуп ҳара, раангьы иҳавагылоу, обиективла ҳаинраалашьа иақәшәо, даҽакала иуҳәозар, ибзианы ҳажәлар рҟазшьа здыруа ауаҩы. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аӡбамҭала, хәажәкырамза 22, 2022 шықәсазы Бабурин Сергеи Николаи-иԥа далхуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҳәаанырцәтәи алахәылас. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа агуманитартә, асоциалтә, ауаажәларратә ҭҵаарадыррақәа рыҟәшала. С большим удовольствием. Уважаемый Зураб Джотович, уважаемые члены Президиума, члены Академии, для меня ваше решение, конечно, большая честь. Одно дело, когда ты занимаешься политической деятельностью или занимаешь какие-то государственные должности, получаешь государственные награды. А другое дело, когда ты занимаешься ещё и наукой. А я наукой занимаюсь непрерывно с момента окончания университета с 1981 года. Я хочу передать в библиотеку Академии наук Абхазии свою первую монографию. Она была издана в 1997 году, и впервые в юридической науке здесь обосновывалось, почему Абхазия имеет право на суверенитет и независимость. Эта монография легла потом в основу моей докторской диссертации. И это была одна из причин, почему у меня были проблемы с защитой, потому что, вы сами понимаете, 97-й год, а я объясняю, что всё правильно. И абхазы, и народ Абхазии делают всё безупречно с международной точки зрения. Конечно, я хочу передать в библиотеку вот такой сборник. Он у нас вышел год тому назад. Он у нас, мы стараемся выпускать ежегодно. Это вынужденный был сдвоенный из-за пандемии, которая помешала нам нормально работать. В чем особенность этого сборника «Евразийского измерения»? Он посвящен памяти почетного члена Академии наук Абхазии Тараса Мироновича Шамбы. Когда мне довелось возглавлять Российский государственный торгово-экономический университет, совместно с Академией наук Абхазии мы возобновили выпуск такого журнала «Кавказские научные записки». И вместе с академиком Арстаа, с академиком Осиповым Геннадием Васильевичем мы были редакторами этого журнала. И, может быть, давайте мы обсудим на новом историческом этапе, может быть, вернуться к изданию этого журнала, чтобы он стал вновь ваковским журналом и в Российской Федерации. Сынтәа Аԥснытәи абитуриентцәа Севастопольтәи ауниверситет аҭаларазы алшара роуеит. Иара Урыстәылатәи Аладатәи ахәҭаҿы зымҽхак ҭбаау иҿыцу ҵараиурҭоуп. Аҟәа, Москва аҩнаҿы абитуриентцәеи рҭаацәеи рзы ауниверситет ацәыргақәҵа ӡыргара мҩаԥысит. Уаҟа иазгәарҭеит ҳаамҭазы ауниверситет аҿы аҵара шырҵо 11 000-ҩык инареиҳаны астудентцәа. Аҵараиурҭаҿы 100 инареиҳаны занааҭқәа рыла иазыҟарҵоит. Аиҳаракгьы агуманитартәи, атехникатәи, аинформациатәи хырхарҭақәа рыла. Наша цель установить прежде всего прочные связи, которые мы уже начали выстраивать. Мы хотим привлечь к себе абитуриентов из Абхазии для того, чтобы наладить какой-то вот диалог не только как бы в научной среде, но и просто диалог культур. Абхазские абитуриенты имеют право претендовать как соотечественники на наши бюджетные места. Процесс приема в наш вуз в этом году реализован крайне просто. Это электронный личный кабинет, в который просто подгружается скан-копия необходимых документов. Впоследствии, если необходимо, на некоторые специальности сдаются экзамены, тоже в дистанционном формате, как для иностранных граждан. Поэтому я считаю, что мы, как смогли, упростили этот процесс, сделали его наиболее удобным для, прежде всего, абитуриента потенциального. Акультура агәыҳалалратә фонд «Ашанеи» Аԥсуа телехәаԥшреи згәабзиара ԥсыҽу ахәыҷқәа рҭоурыхқәа шәзеиҭаҳәара иацырҵоит. Уажәазы ацхыраара иҭахуп Герман Гәазаа, иара ихшыбаҩ Акьыба чымазара амоуп. Уи изыҟарҵо уахә 6 600 000 иаԥсоуп. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 10 шықәса зхыҵуа Герман Гәазаа ихшыбаҩ Акьыба чымазара шамоу иҭаацәа шықәсык аԥхьоуп ианеилыркаа. Ихшыбаҩ иамоу ачыра акыр еизҳахьеит, уи иахҟьаны аԥҟара ауӡом, ахәшәқәа рыла иаанкылатәуп. Уажәы ачыра иарӷьа напи ишьапи ирыдҳәалоу анервқәа ирыдыӷәӷәалоит, иара убас ицәажәара апроблема ацуп. Герману были сделаны две операции. Мы прошли лучевую терапию, 11 блоков химии, но мы смогли затормозить только рост опухоли. С помощью генетических исследований нам было назначено новое таргетное лечение. Герман ахәышәтәра дахысуеит Воронежтәи аобласт ахәыҷтәы хәышәтәырҭа онкологиеи агематологиеи рыҟәшаҿы. У него выявлена редкая генетическая аномалия этого заболевания, генетическая поломка, которой, как оказалось, в мире существует лекарство Экскивити. И при использовании этого препарата может быть достигнут положительный клинический эффект. К сожалению, препарат не зарегистрирован. Его нужно привезти из-за рубежа. Сейчас мы начнём и оценим эффект в течение 2 месяцев. При эффективности препарата лечение будет продолжено в течение, возможно, нескольких лет. Ахәыҷы ҩ-курск изыҟаҵаразы 6 600 000 аԥара аҭахуп, уи аҭаацәа рхала рымч ақәхаӡом. Убри аҟнытә аԥара аизгараҿы аидгылара аарԥштәуп. Иахьатәи аамҭазы акультура гәыҳалалратә фонди афонд «Добросвет» алшарақәа рыла еизгоуп 2 миллионк аԥара еиҳаны, аха еиҭа 4 миллионк иацны макьана аизгара аҭахуп. Убри аҟынтә сзаҳауа зегьы рышҟа ааԥхьара ҟасҵоит. Ҳара зныкымкәан иааҳарԥшхьеит убри аҩыза агәыҳалалра, убри аҩыза аҭагылазаашьақәа аныҟоу зегьы ҳаидгыланы азҵаара аӡбара ҳалшоит. Убри аҟынтә аҟынтә абри ахәыҷы изынгьы абас исҭахуп ҳаидгыларц, абарҭ аҭаацәара ргәаҟра ҳаҩсны ҳамцарц. Избан акәзар, дара гәыӷырҭас ирымоу ҳара ҳауп, Аԥсны жәлари згәы ҳалалу, згәы аарту ауааи. Сгәы иаанагоит, абас еиҭа ҳамчқәа еизаҳгар, ахә аизгара ҳалшоит ҳәа. Даҽа мышқәак рнаҩс аԥара аизгара хҳаркәшароуп, убри аҟынтә ирласны иццакны ацхыраара иҭатәуп. Пройдя такой долгий путь, наша семья не в состоянии оплатить такую сумму. Я очень прошу каждого из вас помочь нам использовать этот шанс и спасти моего сына Германа. Герман Гәазаа ицхрааразы алагала ҟазҵарц зҭаху ишәымоуп алшара еиуеиԥшым аформақәа рыла афонд аԥара хыԥхьаӡалара. Инашәышьҭ ажәа «Добро» абри аҭел аномер ахь: 50-50, мамзаргьы шәадҵаала афонд «Ашана» аҭел аномер ахь: 773-50-50. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳазыӡырҩып амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, арашәарамза 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи еиқәыршәы илеиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, иара убас акырцх. Уахынла 15, 20, ҽынла 20, 25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа дырраҭара хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара иашәымган.